Bismillahirrahmanirrahim. Amanat Ketua Presidium Aceh Sumatra National Liberation Front bak uroe ulang thon Aceh Merdeka ke-78, 1976, 2024, 4 Desember 2024. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyang ulôn tuan peumulia bandum bansa Aceh ateueh rhueng donya nyoe. Alhamdulillah, pujoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neubri nikmat udeb, nikmat iman, langkah dan raseuki keu geutanyoe mandum. Seulaweuet dan saleuem tapeutroh keu junjungan alam, Nabi Besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meunan cit keu syuhada geutanyoe, tameudoa sabe beulapang kubu dan neubri syeuruga. Meunan tajam dijak watée, 48 thon leupah, neupeunyata keulayi keumeurdekaan bansa Aceh deuh nibak kuasa bansa aséng uleh almarhum Wali Negara Teungku Doktorandus Hasan di Tiro. Sampoe trok 'an uroe nyoe hana piôh-piôh taikhtiar tapeuteuntée naseb droe teuh. Syedara bandum bansa Aceh nyang ulôn tuan peumulia, bak thon nyoe ka keumah syedara geutanyoe di Amerika neupeutrok asoe até bansa Aceh jikeue saboh forum teutap UN keu bansa-bansa asli, UN Permanent Forum of Indigenous Issue di New York. Nyoe ka saboh langkah lom nibak keureuja-keureuja diplomasi di luwa nanggroe lawét nyoe. Meunan cit dalam forum minoriti di kantô UN di Jenewa, nyan ka jeuet keu agenda rutin tieb-tieb thon lheueh tapeuaktif keulayi Aceh Sumatra National Liberation Front thon 2012. Disinoe pih tabri thée bak donya internasional pakiban keuadaan dan sikeueb geutanyoe bansa Aceh ateueh saboh-saboh peukara nyang jidiskusikan dalam forum nyan. Peukara media sosial jeuet salah saboh materi diskusi dalam forum rayeuk nyan bak akhé buleuen nyang ka leupah. Lagée tateupeue, ramé ureuëng Aceh that aktif dalam meubagoe media sosial, salah saboh jih lagée Facebook, Instagram dan TikTok. Ladôm neungui sibagoe media kampanye Aceh Merdeka. Nyan that rayeuk makna keu peujuangan geutanyoe, antara laén jeuet takalon pakriban hase dalam pilkada Indonesia di Aceh. Ateueh keusadaran politik bansa Aceh, tingkat golput leubeh rayeuk thon nyoe 25 persen. Nyoe saboh fenomena luar biasa nibak geurakan non-keukerasan meulawan status quo. Syedara bandum bansa Aceh nyang ulôn tuan peumulia, bak uroe nyang that meuseujarah nyoe, beutapaham saban-saban bahwa seunambong peujuangan nyoe nakeuh tanggong jaweueb geutanyoe bandum nyang heuet peudong daulat di ateueh tanoh keuneubah indatu droe teuh dan geutanyoe hana tameumusoh saré keudroe-droe teuh. Bah pih meunan, geutanyoe na teunipat dalam peukara-peukara prinsip nyang meukait deungon seunambong peujuangan Aceh Merdeka. Meunyoe hana tameumat bak hai-hai nyang prinsip nibak geunaréh peujuangan, maka bék hireuen teuh geutanyoe bansa Aceh hangko hana meuho saho dan hana tatu'oh pham keupeuntengan nasional Aceh dan keupeuntengan peunjajah sipa-i Jawa. Keupeuntengan nasional nyoe meuseuti keumah tapeutheun dalam dumpeue peukara, peu kheueh sipil, politik, ekonomi, sosial, budaya dan laén-laén. Program peundidikan, kaderisasi, seureuta peuneurangan nyang hana piôh-piôh sabe tapeujak keu tathée droe teuh sibagoe saboh bansa nyang po hak meurdehka. Bah pih uroe nyoe deuh takalon pakiban bansa geutanyoe jipagab beutatem seumah kuasa Indonesia di ateueh tanoh indatu droe teuh, geutanyoe teutab han wéh-weueh meubacut pih. Lam sithon nyoe jeuet takheun maken deuh takalon pakiban syedara-syedara geutanyoe ka meugisa keulayi bak geunaréh peujuangan Aceh Merdeka. Tinggai jinoe tapeusaré langkah nyang maken jithée ulée musoh bahwa geutanyoe bansa Aceh kon bansa lamiet. Seumoga ikhtiar-ikhtiar geutanyoe bandum neuridha lé Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Wassalam, Arif Fadilah, Ketua Presidium Aceh Sumatra National Liberation Front, 4 Desember 2024, Jerman. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat, Teungku host. Yo, nyang ka lheueh geubaca paneuk haba dari Ketua Aceh Sumatra National Liberation Front, nakeuh Teungku Arif nyang tinggai geuh di Jerman. Nyang peureté foto nyang keu nyang geuboh lé Teungku host nyan, nyang foto nyan. Dalam nari peue nyang geubaca tanyoe, lôn cok bacut nari nyang na geuh lam thon nyoe ka keumah teubi thée peukara keupeuntengan nasional Aceh lam forum PBB di New York, Amerika. Watée nyan nyang teuka peureté droe nyang pat Yang Mulia Teungku Fajri beserta rakan-rakan nyang saban sepakat di teumpat gobnyan tinggai di. Alhamdulillah, kru seumangat dan terima kasih. Nyoe inoe, pakon lôn cukot nyan, sering ureuëng tanyoe watée tapeugah haba lam media, "Oh, peue inan sabe-sabe neutamong lam kantô PBB di Jenewa, u Amerika neutamong. Kamoe inoe kan ka siap nanggroe." Nyan sering tadeungoe nyan. Haji tamong keudeh di Amerika, di New York, kantô PBB nyoe. Nyang ka lheueh tamong, uroe nyoe peue lom? Nyoe payah tatanyong bak ureuëng tanyong nyan, peue lom nyan. Seubeutôi jih, buet Aceh Merdeka nyoe bék neupeugulam bak geutanyoe na inoe mantong. Peue keu bak ureuëng di luwa, peue keu bak ureuëng Amerika atawa di Eropa. Tapi buet nyoe, buet tanggong jaweueb geutanyoe mandum, luwa ngon dalam. Meunan cit dalam nari haba Teungku Arif keudroe, inan geupeugah, jak saban-saban tapeusaré langkah. Kiban makna peusaré langkah? Tapeusaban tujuan dan lawan. Nah, nyang di ureuëng-ureuëng nyoe geuklaim cok merdeka meulalui rot partai. Cuba takalon jinoe. Pakon lôn peugah lôn sithon meunoe, lagée mungken Teungku Rat geupeugah han sép masa sithon kan. Tiep-tiep thon, forum lam PBB nyan tanyoe na jeuet tatamong dua boh forum nyang ka lheueh pernah tatamong dan insya Allah tatamong lom. Tiep-tiep thon. Nyang resmi ka tatamong ateueh nan ASNLF tatamong. Aceh Sumatra National Liberation Front, saboh organisasi nyang peudong lé wali nanggroe. Allahummaghfir lahu, dan meulakée beuleubah kubu. Nyoe keunoe berarti cok sikeup beurangkat bak uroe nyang peunteng nyan, inan kheueh tapeunyata saban. Enteuk nyan teuka sabe tamong, tinggai teuk gobnyan nyang geupeugah droe peureulée geuduek bak ulée nyang paleng rayeuk, supaya nyoe jeuet geupeugah Aceh daripada Indonesia. Nyoe keunoe takalon hana peureulée lhée peuet thon. Thon phon nyan, bék na salah lôn, forum nyan teuhah bak buleuen 4 atawa buleuen 5. Jadi lam sithon nyan na dua boh forum nyang ka sering tatamong dan sabe tiep thon na tatamong. Walaupun acara COVID taeu, hana jeuet tatamong secara langsung karena memang itu ipeugah secara online, tapi dia aktif pada nyan. Nyoe kheueh nyoe peureulée bansa Aceh mandum geuteupeue, bék weueh-weueh, nyang bahasa jih mantong na bansa Aceh nyang beutôi glong aki tanoh, nyang hana geugeusé taho, geudong bak garéh sot. Nyang aduen-aduen tanyoe ka geucok garéh Helsinki, ka lheueh tapeugah dan ka lheueh geupeugah lé rakan-rakan nyang saboh seuleumong watée nyan, tapi hana geudeungoe. Uroe nyoe kon nyan nyang peureulée tapeusu-eu. Nyang geupeugah nyang bahasa jih geutanyoe akan tacok merdeka meulalui politik Indonesia seucara partai, mat tampôk keudroe, nyoe keuh nyoe tacuba. Kalon. Nyoe bak thon phon. Meuseu thon 2, thon 3, thon 4 nyan hana lé nyan. Meuseu tapeugah u 5, 10 thon nyan ka lagée Soeharto. Soeharto padum thon imat kuasa. Ujong jih peue? Watée ideumong, ikeubah atawa isom atawa icu péng neugara, nyang keuban cara jih. Tapi yakin lôn bak bansa Aceh hana ada meunan. Meuseu beutôi-beutôi nyan darah Aceh. Beutôi-beutôi nyan peujuang kon peucundang. Nyoe keunoe takalon. Lagée teupeugah bunoe kan. Sekian persen ureuëng boikot pemilu atawa golput dikheun peue keu nyang geucue-cue atawa geupriek-priek atawa hana geujak, nyan dikategori dalam boikot atawa golput, golongan putéh, hana tem meumiléh. Jam peue ureuëng nyang meunang, nyang geupeugah droe geuneuk cok meurdehka seucara politik Indonesia, tatamah dua leubeh 70 karab, bacut kureueng 80%. Nyoe keunoe cit taklaim droe, nyoe klaim langsong. Hana lé peugah peugah meuseujid, peugah kantô, peutamah ureuëng nyoe, ureuëng carông. Dum ureuëng carông di Aceh. Asai geubi peuluweueng. Bék buha. Bék haus jabatan. Patôt hana muphom gantoe ureuëng laén. Le S, le sarjana-sarjana, le doktor-doktor di Aceh, bi peuluweueng keu ureuëng nyan. Hei, Iron ahli bidang duek inoe. Nyoe taklaim nanggroe kali nyoe. Tacok nanggroe pulang. Syedara hana muprang. Nyoe keunoe takalon pakat hana pakat. Meuthon keudua, thon keulhèe, thon keupeuet, nyan lôn hana lôn patéh lé. Meubacut hana lôn patéh. Kon pura-pura, nyan ka kon lé peujuang, tapi peucundang. Jeulaih lôn peugah. Tapi ka tapeugah, hana cara merdeka rot partai, tapi teutap geuklaim secara partai. Ya kan? Nyoe keunoe tacuba. Insya Allah. Tapi memang beutôi-beutôi nyoe keunoe takalon. Saban-saban. Nyang ka silap nyan teupulang bak droe geuh. Salah ngon Allah, lakée meu'ah bak Allah, salah ngon rakyat, lakée meu'ah bak rakyat. Tanyoe ureuëng tem. Saban lagée gobnyan peutamong ideologi bak tanyoe jameun. Boikot pemilu bak jameun. Tajak tacok tong-tong nyoe tateun. Tong hana maté teuh ateueh peurintah gobnyan. Uroe nyoe geupiléh droe geupeugah keunan merdeka. Di rakyat Aceh geubi, geujok hak keuneuk kalon. Diplomasi luwa aktif. Peureulée keureuja saban luwa ngon dalam nyang keu taklaim langsong. Seukian persen bansa Aceh peureulée pisah droe daripada Indonesia. Dan nyoe delegasi atawa keutua daripada peujuang Aceh Merdeka nyang na dalam SLEM beserta gubernur nyang peugah droe keuneuk peuglah Aceh meulalui partai. Nyoe keunoe takalon bak kantô PBB di tapeugah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ka, terima kasih luar biasa Teungku Hanif. Nyoe pat na nyang ék rakan Neubri Jaya. Silakan, neubuka mic. Teungku Neubri Jaya na di monitor. Nyoe pat na padub droe ureuëng geulakée ék, meunyoe hana, neuharakiri ju na dapeuet ék ureuëng laén. Jeuet lôn treun, hana masalah, Bang. Oke, ka. Na tanggapan? Hana tanggapan. Lôn ka tarék, lôn deungoe mantong na. Oke, ka. Terima kasih. Teungku Fajri, tanggapan bacut tentang peunyata daripada Ketua Presidium Amanat 4 Desember thon 2024 nyoe. Silakan, Bang. Na droeneuh di monitor. Oke, Teungku Ros. Silakan, Teungku Ros. Peue na ucapan dari droeneuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tapujoe po sidroe Allah dan seulaweuet saleuem keu peumulia Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue keuneuk peugah teuma, nyang ureuëng nyang peugah cit kana ka tapeuleueh ulée-ulée até, cuman meunyoe rot partai, meunyoe rot gubernur sarong jaroe Jawa, lôn han patéh jicok nanggroe merdeka pakon. Kareuna awaknyan ni, jeuet takheun asai beulaja, teuh lé yue groh lé majikan teutap igroh. Nyang ban peugah nyoe peugah jih teutap hana maséh nanggroe meunyoe rot partai. Nyan pahlawan bagi Indonesia, pengkhianat bagi bansa Aceh. Meunyoe dari Indonesia teutap ijok piagam lagée Belanda jok piagam keu Panglima Tibang jameun. Jadi hana teupeue peugah teungku, iro ku meutat-tat. Cit tahu leupah peugah, ba lôn simak mantong na gurée-gurée dayong pat Teungku Fajri, Teungku Hanif, kan. Mai tengok penting janji bèk taubah, amanah bèk meutuka. Ka meunan teungku. Gèt Teungku, nan mantong, hana ureueng peugah. Teurimong gaséh nyang that lambông. Assalamualaikum, merdeka. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka. Teungku Arman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn peumulia gurèe-gurèe lôn, aduen-aduen lôn, rakan-rakan lôn, syedara lôn. Bèk tameuharap bak nyang ureueng ka rimueng siku tinggi ngon peunjajah laknatillah, maka awaknyan hana akan jipeujak peue nyang tacita-cita lé bansa Aceh. Karena awaknyan ka lheueh dikhianat, pengkhianatan bansa Aceh, cita-cita indatu dipeuseunambong ngon peunjajah laknatillah nyan, maka bansa Aceh harôh geupeujak deungon nyata lé bansa Aceh nyang jroh, kon bansa Aceh nyang peucundang. Meunan bacut bak lôn. Gèt. Teungku Muwardi mantong di mute droeneuh. Mantong di monitor ataupun habéh baterai atau rhot. Gèt, tanggapan bacut dari RAD ateueh amanat Ketua Presidium HSLF bak 4 Desember 2024. Silakan. Jroh. Hal nyan hal nyang teupat. Tapi nyang masalah jih, implementasi dari pernyataan nyan, nyan nyang sulit dilakukan di dalam nanggroe. Memang nyang geusampaikan lé Presidium ASNF, nyan beutôi dan lôn sepakat kan. Tapi, gimana? Hai meuseu peusaboh droe bansa Aceh kan. Untuk tapuwoe kedaulatan Aceh lom keumbali. Tapi dalam kondisi Aceh uroe nyoe, nyang jiteupeue lé donya jinoe Aceh dalam konteks MoU lagèe tapeugah bunoe, nyoe kan sulit. Sulit geuimplementasikan lé ureueng di dalam nanggroe nyang hal nyang taharapkan lé tanyoe. Meunan. Karena peue? Apabila pih hal nyan teujadi seucara teuburu-buru, maka di Aceh akan jipeugah dom lom. Nyan nyang jeuet keu masalah jih. Jinoe kiban cara Aceh beumeuhasé, rakyat bèk lé maté lagèe awai. Nyan tapike cara. Karena jinoe meunoe, apabila ureueng nyang ka na ideologi di dalam nanggroe nyang ka lheueh takalkulasi bunoe na jumlah geuh 80 persen, dan ureueng nyan hana tatueng lé, nyoe tanyoe gadôh modal di Aceh. Ya, modal dasar tanyoe untuk meuhasé gadôh. Lôn pike, tanyoe leubeh beupikir bagaimana kita bisa bersinergi. Ya, meunan. Kiban cara tacok Aceh Merdeka nyoe seucara diplomatik. Nyang pasti jih, inoe harôh takeudepankan ureueng-ureueng nyang carông. Kon ilèe talibatkan masyarakat banyak. Karena peue? Apabila meuseu memang berbicara Aceh uroe nyoe adalah berbicara pasca MoU, kasus kekerasan nyang ka likot ka itôb buku dianggap hana lé. Nyoe berarti tanyoe harus mulai dari nol lom. Peue nyang ka teujadi nyang ka likot. Kiban tapeugah taulang dari nol lom. Penerangan-penerangan lom nyang lagèe ka likot. Kemudian peugöt gerakan massa lom lagèe ka likot, lagèe referendum. Nyoe kan butuh korban jiwa lom bansa Aceh. Dan dalam hal nyoe, lôn pike mayoritas masyarakat Aceh ka jeunu. Han sepakat masyarakat Aceh apabila meuseu Aceh nyoe teudong deungon cara-cara berdarah lom deungon masa lalu. Karena peue? Masyarakat Aceh inoe, taakui hana taakui, Hasil MoU nyang ka dicok nyoe, nyang ka dipeulaku lé Malik Mahmud deungon Mualem, nyoe keucewa keu bansa Aceh. Nyan ka di luwa, nyan haba nyan ka di luwa konteks amanah ketua presidium nyan, ka isu laén nyan. Jadi, meunyoe tapeuharab bak awaknyan, barô ék ipeuék bendera bintang buleuen lam kantô PBB, ka ipeugah, "Hop, hop, nyan keu, nyan hana lôn." Barô bendera ipeuék lam kantô. Oke, oke. Oke, oke, oke. Secara politik. Oke, secara politik. Meuseu kalimat sak nyoe neupeugah saboh lelucon atau gurauan dan arah jih keupada peunghinaan. Oke, óh watée geuakui ju, nyan ata kamoe. Peue droeneuh rela ureuëng nyang kheun nyan ata kamoe langsong dibeureukah? Nyan keuinginan droeneuh. Kiban muphom, dibeureukah lam tong ék atau kiban? Sak nyoe na neupeugah peugerakan di luwa bak PBB, tapi dikheun lé ureuëng dalam nanggroe nyan kon ata kamoe. Oke, ureuëng droeneuh neupeugah sibagai lelucon, ulok-ulok dan lebih kepada penghinaan dengan kata-kata nyan. Oke, tabalek jinoe. Oh, droeneuh hana ikot politik. Meunan, meunan bacut. Berarti hana neubaca koran droeneuh. Nyan lam kantô gubernur, kon kantô PBB. Jadi, peugah lé Abu Radi, "Hop, hop, nyan hana roh lôn." Pernyataan koran nyang tabaca jih. Oke, meunyoe geukheun lé gobnyan, nyan roh kamoe. Dan lheueh jikheun roh kamoe nyan, ureuëng nyan dibeureukah. Peu kheueh droeneuh bahagia? Kon masalah ikheun. Meunyoe jih dikheun mantong, kan sah-sah mantong. Ureuëng droeneuh neupeugah haba lagée nyan di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe. Hana, hana nyampai dalam. Ureuëng, kenapa dia harus bersuara? Padahai hai ini mantong. Betul lagi. Oke, droeneuh di dalam nanggroe. Peue na peungaruh droeneuh apabila neuok-ok nyan bahwa di PBB nyan ata lôn? Peue peungaruh droeneuh dalam nanggroe? Ka hana peungaruh sapeue, ada idrop pih hana sapeue-sapeue. Kita hana peungaruh. Tapi nyoe apabila Nyoe, dengar deh, bacut, bacut. Nyoe kan peungaruh. Nyoe analisis data nyang tapeuleumah. Nyoe kan meupeungaruh. Meunan cit rakan-rakan nyang laén. Kan droeneuh nyang pejabat publik. Droeneuh nyang pejabat publik di Aceh. Lôn pejabat publik lam SLM. Hana meucit di Aceh. Ah, berarti kon di Aceh, meunyoe droeneuh pejabat publik dalam ASF, meunyoe neukheun nyan bahwa nyan roh droeneuh sah-sah saja. Hana soe keuneuk beureukah droeneuh. Tapi apabila ureuëng nyang na ideologis Aceh Merdeka dan jinoe gobnyan na dalam pejabat publik di Aceh, apabila memang geukheun nyan nyang peubuet lé ASF di luwa nanggroe, nyan utosan kamoe. Dibeureukah. Nyoe cara politik nyoe lé beuneupahémi. Oke, tanyoe tapeugah. Meuseu memang keinginan droeneuh. Meunoe, meunoe. Meudayat-dayat deungon tabah, kon peukara peuék bendera lam kantô PBB, nyoe hana tapeugah dayat. Peukara ipeuék kan bendera bintang buleuen di kantô gubernur Aceh. Sehingga jiteubiet statement dari Apa Radi bahwa, "Hop, hop, nyan kon lôn, nyan hana roh lôn." Seandai jih jidiem mantong, kan saboh nilai plus bagi bansa Aceh dan seumangat bagi generasi nyang baru. Tapi apabila ka ipeugah nyan hana roh jih inan, lheueh nyan ureuëng peuék bendera nyan pih hana pat ituntut dan hana jidrop. Nyan kan ka malée jih. Seandai jih diem mantong, kan rakyat hana jiteupeue bahwa sinyoe memang munafék. Meunan maksud jih. Silakan, Teungku Eradi. Nyan saban cit lagée keujadian awai, lheueh geupeuék bendera, bèk payah lakée meu'ah dudoe. Jadi ujong-ujong jih, kobong cit. Karena jarang Indonesia nyan, di saat lheueh tapeuék bendera, taakui bahwa nyan bagian dari lôn, ya, tugas, pihak keamanan, ya, klarifikasi, lakée meu'ah, mang ka leubeh meuteugom lom. Jadi kan, cara-cara politik nyoe kon lagée sesuai keinginan droe teuh maséng-maséng. Maséng-maséng ureuëng berpolitik na konsep droe teuh. Jadi, bék tapeukabeh konsep gob, konsep droe teuh pih hana jalan-jalan, bék sampai lagée nyan. Bék sampai tanyoe tabangun narasi, neudeungoe lé. Bék sampai tanyoe dalam berpolitik nyoe tabangun narasi saling terpecah belah sabe keudroe-droe teuh. Nyoe inoe luwa nanggroe neupeukabeh ureuëng luwa dalam nanggroe, ureuëng dalam nanggroe peukabeh luwa nanggroe. Nyoe lagée nyoe sabe beurangui. Kiban cara tanyoe tameusaboh. Iji bék saling meupeukabeh. Nyan lagée neukheun tanyoe dalam nanggroe. Awak peuék bendera, kai peugah kan lôn, nyan kheun ka neuhina bansa droe lagée juga untuk berjuang. Teungku, nyan kheun hina fakta, fakta dan kenyataan, kheun hina. Iya, biarpun fakta. Nyoe uroe nyoe ureuëng perjuangan Aceh Merdeka, i luwa dalam meusaban, bék lagée ureuëng sôk, luweue i luwa bapu cukup muai, luweue kolor tak meusôk, sama dengan kiban i. Nyan kan, meuseu lagée bahasa tanyoe. Muphom droeneuh, peugah, ikheun ho, ipeugah lé statement bak surat kabar lé Teungku Radi atawa Abu Rada, nyan hana rôh lôn, muphom droeneuh inan. Droeneuh na muphom lé peukara awak nyoe ipeuék bendera lam kantô gubernur baroesa? Muphom, muphom, muphom. Tapi, nyang lôn Neuteupeue cerita jih. Jadi, meuseu diakui ju, oh, nyan kamoe nyang yue. Bacut nyoe lôn identifikasi. Pane ureuëng peuék, dari pat nyang peuék nyan? Hana lôn turi ureuëng, lôn pih luwa nanggroe inoe. Nyang na teupeue peuék bendera lam kantô gubernur lé peuet droe ureuëng. Nyang soe yue hom, wallahu alam. Soe peuék? Oke, nyoe lôn peugah bak bansa Aceh banmandum. Nyang peuék nyan nakeuh Aceh Merdeka PSB Sultan Iskandar Muda dari pihak Balai Rum Geumpo Aceh. Nyan nyang peuék nyan. Siat droe meunyoe beuhe. Man meuseu awaknyan peuék pakon man watée kheun lé Razak neupeugah kon kamoe peue keusalah jih keu nyan peue beutôi? Salah, luar biasa salah. Man kon ureuëng jih, kon ureuëng Razak nyan nyang yue, kiban cara jih, kon ata kon droe peubuet jak tanggong lé jih. Bayangkan mantong, dum ipeuék bendera nyan, itijak mengaku hana roh jih. Peue lom nyang peugah merdeka ngon awaknyan? Nyoe kamoe woe bak konteks. Oke. Oke, lheueh dingaku sesuatu nyang kon jih peubuet, ketika diperintahkan untuk klarifikasi dan minta maaf, ka kon jih peubuet kiban, maka haba bangai nyan. Peugah haba nyang nyoe mantong. Nyang konteks jih neupeugah, bahasa ureuëng droeneuh di luwa nanggroe, apabila Aceh nyoe peureulée beumeusaboh, bék meunyék-nyék keudéh dalam nanggroe peue nyang geupeubuet. Ureuëng di dalam nanggroe lagée nyan cit, sekecil apapun perjuangan ureuëng di luwa nanggroe, bék geupeunyék-nyék. Meunoe aduen meunoe. Droeneuh na aneuk, meuseu aneuk droe nyang cut-cut, droe hana neuyue cut-cut, idrop aneuk droeneuh. Na neumeungaku nyan bahwa aneuk droeneuh. Harôh teuakui nyan aneuk lôn, bék drop aneuk lôn. Peue akai peubuet lé aneuk lôn, lôn tanggong jaweueb. Nyan barô kheun sidroe ureuëng chik nyang gentleman. Nyan laén konteks. Nyoe lagée nyan cit peujuangan. Peujuangan nyan laén konteks. Gohlom kampanye peugah cok nanggroe, baik peumeurdeka nanggroe. Tingkat bendera mantong peuék lam kantô gubernur ka hana rôh lôn. Kiban cara keuneuk cok nanggroe? Ikei hana sikula. Nyan laén konteks. Oke, gét, gét, gét. Era D ka jeuet tomik lé. Oke. Nyoe tajok watée keu Teungku Hanif. Silakan, Yang Mulia. Sudah, terima kasih keu Teungku Host dan keu mandum bansa Aceh, khususnya nyang na lam forum nyoe. Lôn kalon ka plem-plom bacut. Nyoe kadang karena tanyoe beda watée antara saboh nanggroe ngon nanggroe laén. Nyang kadang na ka watée seumayang, na ka watée bajôh khauri kan, nyang beda-beda lah. Teuma nyoe adak jeuet nyoe kon, peue kheun, kon rum-rum biasa meunan jih. Nyoe tapeugah tanyoe nyang memang na fakta nyata, tapeubukti, na bukti. Nyang teukait nyang keuh, taulang lom nyang tadeungoe, aduen geutanyoe geucok meurdehka meulalui politik Indonesia. Uroe nyoe nyan aweuek bak jaroe. Aweuek bak jaroe nyang taharab jeuet peugöt hubungan, paih na peuluweueng, lam thon 2025, nyan hinan lam forum PBB taklim langsong. Jadi, meuseu ka geuteupeue inan dalam dumpeue bideung nyang na di Aceh nyan, nyang memang peureulée, ya geuatô ju. Hai dipéng bak jaroe kan? Meuseu kuasa nyang paleng rayeuk nyang diakui lé Indonesia, di Aceh na kheueh gubernur. Hana leubeh pada nyan, si nyan paleng rayeuk. Jadi, meuseu na neuk peubloe bah moto, neuk bloe beudé, atawa peue peureulée nyan teupulang. Nyan peukara nanggroe, di bak ureuëng di nanggroe. Tanyoe lam kantô PBB nyan, insya Allah, tiep-tiep thon lôn peugah lôn, tiep thon dua goe nyan keumah tatamong nyang ka u likot. Jadi, keu inoe kheueh nyang peureulée taklim saban-saban. Nah, statement HSLF serta statement Gubernur Indonesia nyang geuhnyan nyan na kheueh sidroe panglima nyang geupeugah geuneuk cok meurdehka meulalui cara nyan. Nyan nan tapeugah saban lam forum PBB. Jadi bagah. Nah, nyan beutôi-beutôi bagah. Karena mandum lam di bumoe Aceh nyan atawa di provinsi Aceh nyang keu lé Indonesia nyan, nyan ateueh haba gubernur. Gubernur jeuet geupeurintah Kodam Kodim. Kah Kodam Kodim, uroe nyoe nonaktif jeuet. Hana patéh, berarti teubiet dari provinsi Aceh. Karena su gubernur nyan, su nyang paleng rayeuk, meuseu sistem Indonesia. Jadi, nyang keunoe dan kalon. Ho geudong. Peue geudong keu Aceh beumeurdehka, atawa geudong blah di laôt. Nyang lôn harab beugeudong ateueh Aceh meurdehka. Itu na. Nyang polisi-polisi nyan jigatoe, nyang mandum jigatoe. Peurintah gubernur nyan peurintah nyang tuwai deungoe lam saboh provinsi. Nyoe tapeugah peukara di Aceh nyoe. Peue taneuk geurak masa atawa taneuk peue nyang tapeugah nyan, nyang taneuk peubuet nyan ateueh peurintah nyan, gubernur nyan rayeuk nyan. Nyan nyang jipeucaya, keupeucayaan Indonesia nyan bék geujok keu Indonesia, geujok bansa Aceh. Meuseu memang gobnyan beutôi-beutôi na niet dan tujuan untuk peuglah Aceh daripada Indonesia. Meuseu nyan hana rasa sebagai rasa. Nyoe tapeugah karena dalam media takalon narit daripada ureuëng nyoe, adu-adu geutanyoe, geuneuk cok meurdehka meulalui cara nyan. Jadi nyoe kon tajak peugah neuk peudong rumoh sakét, neuk atô nyoe atô jih, kon nyan. Nyoe klaim langsong, gantoe ureuëng langsong, gantoe stempel langsong, muphom? Meuseu neupeugah hana ureuëng carông, ramé that ureuëng carông di Aceh. Tapi beugeubi peuluweueng. Nyoe langsong duek. Gantoe pangku, gantoe ureuëng duek. Hei, adoe-adoe geutanyoe, adoe-adoe geutanyoe. Profesor-profesor, doktor-doktor. Untuk umat Aceh. Nyan bagah. Hana payah tamuprang beudé. Nyang keu lôn, lôn kalon, lôn preh. Taeu na ata nyan peue hana. Nyang meuseu hana, nyan kheueh berarti bansa Aceh beugeuteupeu. Beugeutée droe, beugeuteupeue. Berarti kon nyan mandum. Tapi nyang kon nyoe tapreh boh jok, boh beulangai. Watée troh deuek takheun nang. Meuseu tanyoe teuka awai kon ka lheueh takalon han keumah. Tapi ureuëng nyan teutap nyan kampanye kan? Nyan geupeugah. Jadi nyang keunyoe nyang geupeugah lam narit peue kheun, ketua presidium atawa ketua SNLF, taatô langkah kon meusaboh, meusaboh, han meusaboh. Jak woe kamoe, jak lheueh bang tong ék Jawa nyan, han ka meutem kamoe. Jak tamong calon droe keunan, jak adu keu geuchik, jak adu keu nyan, kamoe han meutem. Lôn pih hana keumampuan lam bideueng nyan. Teutapi saban langkah kheueh. Saban tujuan, saban lawan. Nyoe narit nyan. Bék salah saboh makna, saboh narit. Meuseu meusaboh, hana meusaboh, hana ureuëng Aceh meusaboh. Bék tapeugah Saboh nanggroe, meusaboh gampông ureuëng hana meusaboh. Aci pakat ureuëng-ureuëng lam saboh gampông nyoe tajak u laôt mandum, han geuté. Kareuna na maséng-maséng geupike tajak u glé, kadang-kadang meurumpok meu. Saban-saban langkah nyoe beusaban tujuan, nyoe beusaban lawan. Ata nyoe teubeutôi jih mudah apabila tatem. Lôn peugah bunoe teuleupeh kan. Mo sikit nyan masa sithon nyan nyang dibi dalam nota keuseumpama glah teubeutôi jih. Tetapi hana ujong jih kan. Meucoe-coe sampoe uroe nyoe. Habéh bangai ureuëng-ureuëng dum. Jadi nyoe, takalon sithon nyoe. Meusithon phon hana, nyan hana peue pike thon 2, thon 3, thon 4, atawa 5 thon akan ukeue lom, piléh lom ureuëng that nyang ka kon nyan. Nyang ka lagée muwoe Soeharto ju kan. Nyang ka takalon tanyoe. Jadi harapan lôn lagée nyan na. Arti jih, beujeuet takeureuja saban. Arti jih kon geuaweuek péng, hana peureulée kamoe péng. Bèk teuk pike, "Oh, nyoe Teungku Hanif ka peureulée péng dari partai," hana peureulée. Meunteuk leubeh péng, ya peugah rumoh-rumoh yatim ju. Bèk le that troh peusan rot likot, Teungku Hanif neutulông kamoe. Kamoe rasa pakoe, aneuk yatim nyoe jih. Ha, ci bantu aneuk yatim, ya ci jih gampông padum boh. Padum boh KK aneuk yatim hana rumoh. Ya peugah ju ilée. Peue keu lhèe meter kali nam, padum-padum na keumudahan lah. Nah. Jadi lôn pike lagée nyan. Jadi meusé taklim bagah jih. Klim langsong lam forum internasional idéh. Mandum di Aceh ka teupeurintah gubernur. Lagée lôn peugah bunoe. Walaupun gubernur nyan teurimong peurintah dari gob dari ateueh. Tapi nyan jipeureulée jitulak. Nyan apabila tatem. Jadi meunan cit nyang meukait ngon haba peue, kadang ureuëng peugah kan, luwa nanggroe. Luwa nanggroe nyoe beumuphom basa luwa nanggroe. Luwa nanggroe nyoe asai ka luwa Aceh, nyan ka luwa nanggroe. Bèk na iteubiet narit bak ureuëng geutanyoe, nyoe khusus lah di Malaya. Paih geuduek Malaya, geupeugah ureuëng luwa nanggroe. Gobnyan di luwa nanggroe mantong geupeugah gob luwa nanggroe. Jadi geupike Malaya nyan dalam nanggroe nyan. Meunan cit di luwa lam pat laén, cit jih Jakarta atawa di luwa Aceh nyang peureulée tapeugah. Nyan mantong geupeugah di ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Mantong geupeugah ureuëng luwa nanggroe, sang nyan keu luwa nanggroe. Jadi lagée hana geuteupat ci Aceh. Dan sama geuduek lam nanggroe, tanyong pat droe, hai lôn luwa nanggroe cit. Tapi kan mantong peugah ureuëng luwa nanggroe. Mangkang gura ureuëng tanyoe kan. Jadi nyoe beujeuet keu iéleumé geutanyoe, hai kon lôn jak kritik, tapi watée tamarit nyoe beujeulaih lah. Bèk mumang ureuëng deungoe yum, ah. Geutanyoe ASLF teutap istiqamah, hana tageusé nibak ra'u nyang ka geupeutunyok lé wali, dan peue nyang kureueng masa geuh sehat, ka tacuba peutamah deungon saboh cara jih nakeuh aneuëk-aneuëk geutanyoe ka tapeuaktif dalam tingkat nasional, lokal, nasional, sampoe internasional. Gohlom peureunah lôn kalon ilôn dalam seujarah 2005 u likot, dalam forum PBB umu 22 thon, 20 thon, geujak peugah peukara Aceh. Tapi ureuëng nyang ka sering. Nyoe nyang bèk tuwoe kalon. Adak jih geutanyoe hana haus keukuasaan. Hana tapike tateumeung kalon, walaupun tateumeung kalon, alhamdulillah. Aceh nyoe merdeka. Pakon tapike meunan? Supaya peureulée adoe-adoe geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe teutap aktif. Terima kasih. Salam mulia kepada bangsa Aceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh Teungku Hanif, terima kasih. Silakan Yang Mulia Teungku Fajri. Teungku host, terima kasih beurayeuk that. Tiga teuk bunoe watée neuhôi, lôn teungoh lam telepon. Jadi, nyoe lôn tamah bacut teuk sigohlom lôn lakée izin ilée. Na buet bacut. Jadi, bunoe neutanyong tanggapan teuntang amanat Ketua Presidium ASNF. Jadi, lôn bri thèe keu rakan-rakan nyang na deungoe karab 200 droe sinoe, daripada amanat Ketua Presidium ASNF Teungku Arif Fadilah, jeuet tacok padum-padum boh pelajaran nyang keuneuk tateupeue bahwa ASNF thon nyoe ka lheueh tapeubuet-buet leubeh rayeuk daripada barokon nyang ka lheueh tapeubuet-buet padum-padum thon nyang ka u likot. Jadi, meunyoe geutanyoe tatamong dalam kantô PBB biasa sigoe sithon bak akhé buleuen, geutanyoe ka jeuet tatamong bak saboh forum, saboh forum teuk nyang leubeh rayeuk nyang na bak kantô PBB di New York keudroe. Nyan. Lheueh nyan lom, padum uroe nyang ka u likot, lagèe nyang teutuléh bak amanat nyan, bahwa Teungku Nasir Osman dan adoe geutanyoe Roni Saputra ka meuteumeung tamong bak kantô PBB di Jenewa, seutôt forum nyan seulama 5 uroe. Nyan, dan di likot nibak nyan, geutanyoe na taintat aneuk-aneuk miet muda nyang beutôi-beutôi muda, nyang barô 18 thon, u luwa nanggroe, u Budapest, u Hungaria, untuk tapeurunoe aneuk-aneuk miet geutanyoe peukara diplomat. Ya. Jadi, uroe nyoe lôn kira ASNF le that nyang ka geupeubuet-buet untuk thon 2024 nyoe. Jadi, nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, geutanyoe di dalam nanggroe di sinan na padum-padum boh hon nyang peunyata droe untuk peumeurdeka Aceh. Di luwa nanggroe na padum-padum boh hon cit nyang peugah droe untuk peumeurdeka Aceh. Jadi, uroe nyoe lôn keuneuk peusan bak ureueng nyang deungoe nyoe banmandum atawa nyang na meusangkot paut deungon hon-hon nyan banmandum. Bèk watèe ka lheueh tapeudong hon, hana deuh sapeue nyang tapeubuet-buet. Bahkan hon nyoe banmandum kon hon barô. Mungken hon nyoe meunyoe ka ban lheueh geupeudong, sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, hana masalah, geutanyoe hana deuh takalon lom geupeubuet-buet. Tapi na di antara hon-hon nyoe keudroe ka meuthon-thon, bahkan na nyang leubeh tuha daripada ASNF. Thon ASNF geupeudong keulayi bak thon 2012. Tapi na saboh hon nyoe nyang ka leubeh tuha daripada ASNF. Nyang that lôn peureulèe peugah uroe nyoe nakeuh hon-hon nyoe banmandum di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, neupeubuet-buet ubena keumampuan droeneuh, insya Allah geutanyoe toe deungon bèe-bèe meurdeka nyan ka toe. Nyan peukara jih. Uroe nyoe ASNF meuteumeung jak bak kantô PB dua goe, oke? Dua goe sithon. Geuintat aneuk-aneuk muda untuk meurunoe diplomat. Nyoe hon nyang na di luwa nanggroe, jak takeurija sama. Takeurija sama deungon hon laén. Jadi watèe tajak bak kantô PBB nyoe, kon cuman ASNF nyang jeuet meudebat deungon Indonesia nyan. Meunyoe na hon si pulan, meulian na hon ASNF nyang na dalam kantô PBB nyan, jadi nyang taseurang Indonesia nakeuh hon si pulan nyan deungon hon ASNF. Tamah lom deungon Papua, tamah lom meunyoe na Maluku. Sidroe jih di Indonesia. Peuet boh, limong boh hon nyang seurang Indonesia nyan. Jadi, nyang keuh nyan nyang tapeureulèe. Meunyoe ka jeuet cit, hana jeuet neutamong, hana tem tamong dalam kantô PBB. Jak mita forum-forum laén nyang ureueng droeneuh jeuet neupeugèt, supaya Indonesia nyan beusakét ulèe jih. Ya, jadi bèk uroe nyoe kiban tapeugah hon di sinoe di luwa nanggroe le, di sideh di dalam nanggroe pih na. Uroe nyoe hana tapeubuet, hana deuh kamoe dari bansa Aceh keudroe hana deuh meukalon nyang bahwa hon-hon laén na geupeubuet-buet watèe lheueh geuangkèe majlis, geuangkèe kongres, geuangkèe nyoe, geuangkèe jih, geuangkèe droe geuh keu wali, geuangkèe droe geuh keu presiden, tapi hana buet sapeue. Jadi, jaklah tapeubuet-buet keu bansa Aceh banmandum nyoe. Ka jeuet cit keudroe meukarat untuk tameusaboh. Jadi, peubuetlah buet droe maséng-maséng. Ya, jadi, Nyang keu nyan nyang that taharab uroe nyoe sigohlom bansa Aceh habéh ateueh rhueng donya. Jadi, sigoe teuk nyoe, dalam peukara Teungku Rat bunoe peugah, bagi kamoe ASNF, Teungku Rat, untuk tacok keulayi nanggroe geutanyoe, geutanyoe hana meusti beuna ureuëng syahid di dalam nanggroe nyan. Ka deuh takalon nanggroe-nanggroe sigohlom nyoe, Singapura jiteumé meurdehka, hana rhot meusititép darah pih untuk jiteumeung nanggroe Singapura nyan. India, watée jipeubibeuh droe dari peunjajahan Inggréh, hana jimupake dari keudroe-droe, hana le rhot darah. Meunan cit, meunyoe bansa Aceh ka meusaboh uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh meusititép darah pih hanjeuet rhot di bumoe Aceh nyan, meunyoe geutanyoe jeuet tapeusaboh droe untuk tateumeung meurdehka. Jadi, keu rakan-rakan nyang peugah, bék lé neujak peupake ureuëng, bék lé neujak peumaté ureuëng, bék lé neujak poh ureuëng di nanggroe, beuneuteupeue, meunyoe geutanyoe bansa Aceh meusaboh droe di sana di nanggroe, geutanyoe jeuet tapeumeurdehka nanggroe deungon hana rhot darah di nanggroe. Nyan, bansa gob maken siuroe maken meutamah le laju. Tapi bansa geutanyoe uroe nyoe maken siuroe maken dit laju, maken gadôh laju. Jadi, meunyoe tamuprang deungon taprôh darah, maka akan meutamah habéh lom bansa geutanyoe, dan ramé nyang ka syahid. Nyan, jadi, leubeh kureueng lôn lakée meuáh, le that mungken arit-arit nyang ureuëng droeneuh hana galak ka dari bunoe 2 jeuem leubeh di sinoe, lôn lakée meuáh beurayeuk that bak ureuëng droeneuh. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét, Raja Muda Intan, droeneuh gohlom neupeugah haba. Jroh, Yang Mulia, teuma, peue lôn neuk peugah nyoe. Maksud jih nyoe tapeugah sang-sang keu pribadi, ya, atai gampông lôn nyan Teungku Kapten. Berarti nyoe terus terang lôn peugah, ureuëng hak meumiléh berarti 450 droe. Nyan di gampông kan. Jadi nyang na teuka ureuëng nyang meumiléh berarti 200 droe. Nyan bak Teungku Hanif pat geuteumpat gampông, ha, 200 droe. Nyang 200 droe nyan, nyan geupeurusak leubeh kureueng 35 ôn. Ya, meunan nyan, nyoe per gampông tapeugah individu. Ya, berarti meunyoe bak lôn, nyan insya Allah kan, sabab meunoe watée geupeugah haba Teungku-teungku Fadlon, kamoe ramé-ramé deungoe nyoe. Aneuk muda berarti jak keunoe jép kupi, lôn peudeungoe, berarti tamong ideologi nyan. Nyan pih peue seubab na di nan hana lôn-lôn miet i meulasah, geuundang berarti jak keunoe jak toe pemilu, jak keunoe jak toe pemilu. Kamoe khém-khém duek-duek sagai inoe ka. Ya, meunan informasi berarti nyang di nanggroe sabab lôn di nanggroe. Berarti le that ureuëng nyang ka hana galak lé mang keu pesta demokrasi nyan. Nyan pulom spanduk nyan, siat iteumé, lé nyan hana tuho tu. Hai jinoe ka lôn tuho berarti kan lôn ka bak WC lam gampông kan. Ka bak WC na meulat. Jroh meunan Teungku Biyut, terima kasih. Assalamualaikum. Gét, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe taulang 12 thon nyang ka leupah. Jadi, bak uroe ulang thon Aceh Merdeka ke-36, amanat daripada Ketua Presidium Aceh Sumatra National Liberation Front, Teungku Arif Fadilah di Peue lôn baca mantong atawa lôn kirém lam email ureuëng droe, supaya nyoe na takalon, bagi rakan-rakan nyang sigohlom nyoe gohlom mengikuti perkembangan Aceh Merdeka di luwa dan di dalam nanggroe, nyoe supaya geuteupeue. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyang ulôn peumulia bandum bansa Aceh di ureuëng donya nyoe. Alhamdulillah, pujoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neubri Nikmat udeb, nikmat iman, dan nikmat Islam, langkah raseuki keu geutanyoe bandum. Seulaweuet dan saleuem tapeutrön keu junjungan geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunan cit keu syuhada geutanyoe. Tabeudoa sabe beulapang kubu dan neubri syeuruga. Bak uroe 4 Desember nyoe, tapeuingat saban-saban uroe peunyata keumeurdekaan Aceh. Uroe nyang that meuseujarah keu bansa Aceh dalam abad nyoe. Bak uroe nyoe jeuet tangui untuk tapeugét saboh keunira akhé thon dalam useuha peugisa keulai daulat bansa Aceh dan peuteuntée dan ka teuntée jeuet cit tangui untuk peugét reuncana peue-peue nyang meuseuti tapeulaku supaya geutanyoe trok bak tujuan nyan. Akhé thon leupah, geutanyoe seupakat untuk peusaho rakan-rakan nyang meuseudia keu peujuangan di miyueb payong peujuangan Aceh Sumatra National Liberation Front atawa lam bahasa droe teuh takheun Aceh Merdeka, AM 1976. 4 buleuen lheueh nyan, bak uroe buleuen 6 dan 8 April thon 2012, ka keumah tameuduek ngon peunutôh-peunutôh peunteng nyang peuteuntée pakriban dan soe peujak buet-buet seunambong peujuangan Aceh Merdeka. Dalam masa lhée uroe nyan ka tapeusahé saboh konstitusi keu meuneumat geutanyoe bandum dalam seuh nyoe, supaya buet-buet nyang tapeujak beuleubeh meuatô, teureuncana dan bék jisée u arah nyang kon lam tujuan peudong daulat bansa. Bak uroe keuseuneulheueh, peuseureuta-peuseureuta duek pakat nyan ka neupiléh keutuha, waki keutuha, dan anggota-anggota departemen dalam presidium sibagoe salah saboh badan ASNLF untuk peujak amanah peujuangan Aceh Merdeka. Dalam masa keureuja 8 buleuen nyoe, pihak presidium ka geucok langkah-langkah konsolidasi ASNLF, peuturi droe bak badan-badan nyang meukait ngon peukara Aceh Merdeka dan nyang that peunteng na kheueh bri thée dan bri peuneurangan keu rakyat dan bansa Aceh nyang kamoe gaséh, bahwa peujuangan Aceh Merdeka mantong teudong lagée geupula hana meuakhé lom. Untuk peutingkat keumampuan keureuja peungaroh dan peugét hubungan ngon pihak-pihak laén, ASNLF ka geukirém peuseureuta dalam acara peulatihan. Miseue jih, dalam acara-acara peugét nyang dipeugét lé United Nations Human Rights Council, UNHCR, di Jenewa, Swiss, dan Unprecedented Nation and People Organization, ANPO, di Beulanda. Meubagoe media lagée website, blog, Facebook, buletin, ka tapeugét dan tangui untuk peutrang peukara dan alasan Aceh Merdeka dan sipreuk haba-haba resmi dari ASNLF. Watée phon tameugrak keulayi, ramé nyang hana muphom peue dan pakon tapeudong keulayi ASNLF. Malah kayém tateurimong narit-narit ceumarot, hinaan, dan beurbagai kata-kata kasar dari bansa geutanyoe nyang hana muphom teuntang ideologi, khusos jih dalam akun Facebook nyang geutanyoe ngui. Tapi liwat useuha-useuha peuneurangan nyan tapeujak seucara meuatô dan hana tapiôh-piôh, deuh takalon ka mulai meuubah cara pandang dan cara seumiké ureuëng-ureuëng nyan. Media-media nyan na di Aceh pih ka jitem pasoe haba-haba dan beurita-beurita geutanyoe. Bah pih meunan, mantong le that buet nyata dan mantong le that peureulée ureuëng untuk jeuet takheun peujuangan AM akan meuhase. Ramé nyang teumanyong, óh na ka peujuangan Aceh Merdeka? Óh na ka diplomasi di luwa? Watée tapulang haba bak ureuëng teumanyong nyan, peue nyang ka neupeubuet lé droeneuh uroe nyoe keu peujuangan Aceh Merdeka? Kayém hana meupeue bri jijaweueb. Peu kheueh na rôh tapike keumeurdekaan Aceh akan teuka meunan-meunan mantong tanpa ikhtiar? Peu kheueh buet rayeuk nyoe ék tagulam, ék geugulam lé padum-padum droe ureuëng mantong? Ulôn yakin geutanyoe seupakat bahwa Aceh hana akan meurdehka tanpa useuha dan doa geutanyoe bandum. Jadi ka sipatot jih tapeujak agenda-agenda keureuja ASNLF saban-saban meunurot iéleumé seureuta keumampuan nyang na bak geutanyoe maséng-maséng. Keuyakinan geutanyoe dan hana weueh-weueh até untuk tapeumeurdeka tanoh indatu teuh, na kheueh pangkai dasar dalam tapeujak buet nyoe. Bah pih meunan, hana pat tapeusé bahwa keumampuan ekonomi na kheueh salah saboh faktor peunteng nyang peuteuntée peue kheueh saboh-saboh agenda keureuja jeuet atawa meutheun bak tapeujak. Dalam udeb, geutanyoe na masa seunang, na masa susah, na masa meuhasé, na masa patah até. Keugagalan sampoe án keucewa dalam peujuangan Aceh Meurdeka na kheueh lagée peukara-peukara laén dalam udeb siuroe-uroe. Geutanyoe sabe na harapan meuhasé, meunyoe keumah tadong cot keulayi, harapan Aceh Meurdeka barô akan punah meunyoe geutanyoe tapiôh lam ikhtiar atawa tameunyerah. Peurubahan dalam seujarah politik donya jeuet takalon. Dumnan le cuntoh bahwa hana peukara nyang hana mungken ateueh rhueng donya nyoe. Sibagoe cuntoh, Skotlandia, saboh nanggroe dan bansa di Eropa, bah pih ka jipeusaho dalam keurajeuen Inggréh Raya seulama leubeh nibak 300 thon, hana meujimeunyeurah dari peujuangan untuk meurdeka. Bahkan dalam thon 2013, akan dipeugét saboh referendum untuk keumeurdekaan nanggroe nyan. Keu peukara nyoe patôt that taseumike nyang jeuet keu peulajaran keu geutanyoe bansa Aceh. Pakon bansa Skotlandia nyan jilakée meurdeka dari Inggréh nyang jithée sibagoe saboh nanggroe that maju dalam donya nyoe. Lagée tateupeue, Skotlandia keudroe pih rakyat jih seujahteura dan sibagoe salah saboh pusat ekonomi di Eropa. Cuntoh laén na kheueh Catalonia, saboh bansa laén lom di Eropa ngon klub bola sipak nyang that meusyeuhu dan kota rayeuk Barcelona, teungoh jiuseuha untuk cok peuglah droe dari Spanyol. Catalonia keudroe na kheueh saboh wilayah industri dan peurdagangan nyang ka maju that di Eropa, tapi teutab jilakée meudong keudroe meurdeka dari neugara Spanyol. Dari dua bansa nyan, deuh that trang keu geutanyoe heuet meurdeka bansa-bansa nyan hana meuiseue, bah pih ka meunan maju dan makmu. Pakriban ngon geutanyoe bansa Aceh, peue ka meumada atawa jeuet keu lamiet sabe lagée nyan? Bak akhé buleuen Agustus 2012, geutanyoe ka tameulakée peujeuet keu anggota UNPO keulayi, supaya na meuneumat nyang leubeh kong bak tapeugét kontak ngon pihak-pihak laén di tingkat internasional. Ban-ban nyoe bak uroe buleuen 28 November 2012, geutanyoe pihak ASNLF Aceh Merdeka ka jiundang lé pihak UNPO untuk peutroh haba peukara Aceh Merdeka. Nyoe meumakna keu geutanyoe bansa Aceh meusti keureuja peuleubeh jeumet dan leubeh meuatô lom, supaya cita-cita untuk peudong keulayi daulat bansa geutanyoe rijang meuhasé di tanoh indatu. Akhé kalam, saleuem meusien kamoe keu bandum bansa Aceh nyang mantong seutia keu peujuangan indatu, pat mantong ateueh rhueng donya. 4 Desember 2012, Ketua Presidium Aceh Sumatra National Liberation Front, Arif Fadilah.